Y awo, Cadochi Kock cu deporte. E top golfer Rory McIlroy no tin problema y lo participa den Weganan Olimpico. Zika no ta stroba e irlandes di bay Weganan Olimpico pa prome bia. Rory a bisa, Si mi haña Zika mes, no ta fin di mundo. Mi kier ta parti di e fiesta Olimpico. E club di turnen Avance no solamente ta duna les di turnen pero tambe gimnasia ritmica. Ku a kumsa ku lès di gimnasia rítmika, muchanan mustra un interes pa praktik'é. E muchanan mas chikitu tin un aña ta praktikando i por mira ku nan ta den e bon kaminda. Nos kier mustra Aruba ke tin diferente modalidatnan, anto awor aki nos ta implementando e gimnasia rítmika pa e tin Aruba. Sa mira esnan mas chikitu tòg ku un entusiasmo, ku un smak pa siña, no? Nan kier siña tur kos, nan ta bin kada dia ke nos ta akinan, nan ta bin ku Hopi entusiasmo y hopi alegria pa siña hopi cosa. Esnan un tiki mas grandi, mi comprende boso tin un invitacion pa campeonato Suramericano na Colombia, anto na october ya tin cu ta tuma hopi preparacion, no? Si, nos ta den, nos a drenta, nos a haya invitacion di e Confederacion Suramericana de Gimnasia pa bay Colombia, nos ta bay yendo Paipa dia kuater di octubre, e competencia ta cuminsa, por tanto nos ta bay un dia, dos dia prome. Awor nos ta trahando hopi duro, nos a cambia nos horario, nos ta bay train den vakantie, nos no tin vakantie, nos tin cu bin train tur dia, mainta, atardi, pasobra e competencia ta hopi duro. E lo bai ta ritmica, artistica, kiko lo bai ta? E competencia lo ta ritmica so. E ta e campeonato Suramericano de categoria ritmica. E nos tin awor aki nos ta bai cu un grupo hopi chikito paso e ritmica corda e ritmica tin casi e ta cuminsa cu un aña akinan. Nos tin e categoria infantil A ke ta nuebe dies un aña con diesdos aña. Nos lo nos lo tin junior ke ta un mucha muhe so ke nos tin den individual y senior nos tin un mucha muhe tambe. Ke men awor aki e trabounan ta estricto preparando pa e campeonato. E trabaho ta hopi duro pero nos ta bay estricto estricto pasobra nos ke yega nos meta. Awor aki nos ta bay Traha mas tiempo, mas ora, mas dia pa yega nos meta hopi bon. E men horarionan ta bira mucho mas largo di training. Awor nos ta bai, nos tabata training dos dia pa seman ku e muchanan mas avansá, awor nos ta bai train tur dia, nos horario ta bai kambia i den bakansi nos tin kamp, nos tin kuatro siman di kamp den e seleksi so. Pero e muchanan ke ta interesá pa bin djea e weekend di shete, ocho i nuebe di juni, juli, nos lo tin un un kamp pa e muchanan ke ta interesá pa bin tres dia nei por bin serka nos pa hasi inskripshon de e E ta mucha muhé, mucho hombre, pa siña un tiki de turnen, e ta bay bira turnen, ritmica, un tiki de tur cos pa e hentenan di Aruba ke ta interesa pa su mucha bin conoce e gimnasia, nos e por bin cerca nos pa inscripcion de e camp chikito. Hopi trabou, pero bo ta contento cu nan? Mi ta hopi contento, p'esey mi a bin Aruba pa crece e gimnasia, anto eseki nos ta bay logra awoki.